Ya, sekarang posisi saya sedang ada di pintu keluar tol Bekasi Timur, teman-teman. Menunggu kedatangan pesanan pete dari Jawa. Tadi supirnya sudah nelpon bahwa posisinya sudah berada di Cikarang Timur katanya. Jadi kita tunggu di sini nih. Nih, teman-teman tuh. Tuh, petenya tuh. Nah, alhamdulillah sampai rumah dah. Tuh, sekarung petenya. Woi, sampai woi, sampai woi. Ya, kita mulai teman-teman jualan pete keliling kampung. Oh, petenya. Nah, ini tuaknya teman-teman nih. Kalau kita pencet ini nih, teriak dia. Bau, tapi enak. Oh. Bau, tapi enak. Bau tapi enak katanya. Bau, tapi enak. Oh. Bau, tapi enak. Seger-seger banget petenya, lihat noh, tuh. Tapi enak. Pete baru turun semalam. Bau, tapi enak. Bau, tapi enak. Bau, tapi enak. Bau, tapi enak. Pete, pete. Bau, tapi enak. Uy, pete, uy. Bau, tapi enak. Oh. Tuh. Aku pete tuh. Tadi di Gang 5 banyak banget yang beli Gang 5, pada dengan pete kok Gang 5. Masuk YouTube. Iya, di YouTube. 10 rupiah, 4, 8. Nah, teriaknya kayak begitu, jujur, tukang pete teriaknya noh. Bau, tuh. Tapi enak. Tuh. Bau. Terus itu aja, putusin. Tapi enak. Ada gunting itu. Ini 700 tahun lagi harganya mahal nih. Ya, kita ngasok dulu teman-teman. Tuh, di warung Seneng tuh. Tuh. Pesen kopi tuh, diantarin sama pacar kopinya tuh. Dia mah tahu baik, asal kita nyampe nih, nggak pakai disuruh, keluarin bok kopi tuh. Namanya calon istri yang solehah begini tuh. Oh, kopi. Ini pete sekolahan. Lagi dia mau nyaplok dari tadi nih. Gak berhenti-berhenti. Makanan bakal anaknya ki disikat sama dia. Sembarangan. Saja alasan katanya bocahnya kagak doyan. Nih, pedagang yang baik begini teman-teman. Orang beli risol 4, dimakan sama dia 1. Tuh. Orang beli lontong 1, dia makan 1. Jadi habisnya bareng-bareng. Fitness baik. Yang beli habis, yang jualan habis. Tapi begitu dihitung dah, duitnya dikit. Orang dimakanin mulu sama dia. Kalau saya dong, no, bagaimana mau makanin, no, orang pete. Pengen kepetean kita. Tuh, ada yang beli tuh pete kita tuh. Pokoknya cewek kalau beli pete saya mah pulang-pulang pada glowing aja mukanya dah. Bener, yang udah-udah mau makan pete kita pada glowing mukanya. Terus nganga dah. Hah, wah, harum bener. Iya, sama saya mah terserah berapa ke yang penting laku. Namanya ke pete boleh nyopet saya mah, Pok. Pilih sendiri aja, pilih biar puas. Satu boleh. Ya. Sebiji boleh. Sebiji selonjor? Iya. Boleh. Segini nih. Iya, selonjor, sepapan. Selonjor. Iya. Nggak ada. Iya, Bu. Yang jual yang muda nih. Apaan kita mah kalian konten? Mau buat konten dagang deh. Apa kita bakal konten kalian? Mau kan sama lakinya sono, ketemu di apa namanya mancing. Mana mancingnya jauh lagi. Pete baru datang, makanya warnanya masih cakep-cakep bener noh. Baru metik. Iya, baru metik langsung dikirim. Makanya warnanya masih cerah-cerah bener. Bebas, jangan yang bolong, jangan yang pendek, pilih yang panjang, yang gede-gede, belo-belo, yang cakep Pak, kayak saya Pak. Terus pilih yang bagus-bagus Pak, yang bagus-bagus, jangan yang jelek. Ngaso dulu ah. Oh, petenya tuh. Tinggal dikit. Kata si Mamang katanya makan pete nambah mulu. Petenya mantap. Nambah mulu makan kalau pakai pete katanya. Siapa barang kagak sempet-sempetin, suruh pilih sendiri itu. Pilih yang bagus-bagus. Tuh, suruh milih sendiri biar puas. Itu pendek amat potongnya, Bu. Sengaja. Sengaja. Oh. Orang mau ditaruh ini. Oh, mau yang bawah, mau yang atas, silakan pilih. Tuh. Tuh kan? Tuh, nih. Bebas. Nih. Jangan yang terlalu tua. Ah, kan orang ada yang nggak seneng terlalu tua, ada yang pengennya tua. Kalau pengen tua banget mah yang jual, Bu. Pilihnya yang panjang, kan yang panjang banyak. Kira-kira suruh rujak ya. Rujak pete. Ayo dah, kita keliling lagi. Ya Bu, makasih ya. Pete-pete. Betul. Pete-pete. Betul. Mana garansi orang kemakan kalau pakai pete, dijamin nambah. Aduh, petenya baru metik ini, A. Ya, atur nuhun, A. Nih, jago milihnya teman-teman nih. Jago milihnya bener-bener. Jago pilihannya bener-bener, pilihannya ya yang bulo-bulo bener. Iya, Bu. Udah beli itu tadi udah beli.